¿qué tal amigos? Pues estamos una tarde más aquí con los miembros de Patreon y hoy vamos a hacer una sesioncita de diseño sonoro. Vamos a crear unas pequeñas ideas y vamos a crear soniditos con Serum 2. Así que vamos a irnos para el Ableton y hemos preparado aquí unos kicks de Scrunch que hicimos el otro día en directo, y utilizando el Pressure de Definition of Hard Techno, que es el nuevo plugin que han sacado, que si no lo conocéis os recomiendo que os paséis por su página, que está destinado pues a distorsión y a procesamiento de kicks, sobre todo de Hard Techno y de Scrunch. Y creamos con ese plugin el otro día unos kicks y vamos hoy a hacernos unos patrones MIDI y algunos soniditos típicos del Scrunch. Entonces vamos a escuchar el kick. Y antes de nada lo que voy a cargarme es algunos sonidos de guía para poder rellenar el hueco que nos falte con sonidos que diseñemos ahora. Vamos a irnos a nuestras librerías y voy a cargar algunos soniditos. Y vamos a meter algún MIDI también. Vamos a cargar un montón y vamos a ir probando algún patrón rítmico que nos convenzca. Vamos a ver. Vamos a cargar Serum 2 directamente. Entonces, ¿cuál voy a crear primero? Pues vamos a intentar hacer, por ejemplo, como una especie de Soundwave. Vamos a cambiar estas de aquí, como si fuese un lead. Vamos a ver, vamos a poner formas básicas y vamos a cambiar a diente de sierra, que sería esta de aquí. Y creo que lo voy a intentar hacer con el Warp. Vamos a ponerle Sync y esto lo que hace es hacer más agudita la onda. Vamos a abrir el Minimeters. Vemos qué frecuencias estamos creando. Por ahí me gusta. Y ahora utilizaría un LFO para controlar el volumen. Vamos a hacerlo más corto. Y ahora vamos a meter efectos. Nos vamos a ir a la pestaña de Serum y vamos a cargar en el main un filtro, vamos a cargar una distorsión y vamos a cargar un OTT, un compresor multibanda. Vamos a meter el OTT que estaría aquí en los presets y vamos a comprimirlo un poco. Subimos ganancia y ahora lo que le vamos a poner va a ser asimétrica. A ver. No, linear fold, 0 square. Esta sería como un super hard clip, casi wave shaping, y vamos a meterle una reverb. Nos vamos a ir al mixer y aquí en el bus 1 vamos a enviarlo, el oscilador 1 lo copiamos hacia el bus 1 y ahora en los efectos aquí podríamos colocar los efectos de manera paralela. Vale, vamos a bajarle la octava. Ahí está. Vamos a ajustar la reverb. Aquí tenemos también presets y, por ejemplo, vamos a meterle como un cathedral, algo así largo y denso. Entonces, ahora lo que estoy notando es que deberíamos de ajustar el mixer para que vaya, en vez de al main, que vaya al directo, para que esta reverb no se distorsione y se comprima. Entonces le pongo al direct. Entonces estaría ya saliendo por un canal paralelo a este del main. Ahí está. Vamos a probar otra octava, que funcione el sonido.
y vamos a probar con otro MIDI para ver que el sonido funcione en otras ocasiones. Entonces así nos aseguramos que hemos creado un buen sonido, si funciona en muchas situaciones distintas. A lo mejor este no es el mejor MIDI. Y vamos a meterle también un ML185, que si no le conocéis, es un secuenciador muy interesante que lo tenemos gratuito para Max for Live, que sería un secuenciador por pasos. En este caso pues tenemos 8 pasos y podemos generar secuencias de notas aleatorias. Entonces le damos al botón de Random y muchas ideas pues pueden surgir de este tipo de aleatoriedad que generaría el plugin. Entonces buscamos una que nos guste. Si luego queremos modificar alguna, aquí abajo a la izquierda tendríamos el 0, que sería para apagar este golpe del secuenciador. Entonces este no sonaría, y luego tendríamos el selector de tono para cambiar de que sea un sonido más grave a que sea un sonido más agudo por semitonos. Esto está guapo. Lo escuchamos con el kick, a ver. Vamos a intentar ecualizarlo, porque ahora que me doy cuenta que me pone notas graves, el sintetizador junto con notas agudas perderíamos como un poquito de presencia en esos agudos. Entonces hemos cortado aquí, perdón, en los graves, hemos cortado aquí agudos. Voy a crear otro filtro, que esto es brutal de ser un 2, que es que podamos poner varias estancias de distorsión, varias estancias de filtros. Es espectacular. Vamos a cortar los graves, high pass, ahí. Nos aseguramos de que no tengamos subgraves. Vamos a ver si mejor antes o después de la distorsión. Entonces así lo que vamos a conseguir es que sea un sonido diseñado para que en muchas situaciones distintas sea útil y suene bien. Entonces, cambiando el MIDI, ajustando este tipo de parámetros y analizando el sonido, cómo funciona en diferentes casos, ¿vale? Vale, vamos a ver otro. Creo que me gustaba antes de la distorsión. Sí, suena mejor. Y esto lo vamos a añadir a un macro, este filtro, para cambiarle el tono directamente desde aquí. Lo vamos a renombrar y vamos a poner Low Cut. Interesante. Vamos a ver con el kick. Este está guapo. ¿Que nos ha gustado un patrón MIDI que ha hecho el secuenciador? Pues podríamos grabarlo de la siguiente manera. Creamos una nueva pista MIDI y ponemos aquí en el menú de entradas y salidas que la entrada de la pista MIDI sea el otro MIDI, el secuenciador. Lo ponemos aquí, secuenciador, y entonces ahora le damos a todas las entradas la pista del secuenciador. Y entonces ahora tendríamos que darle a grabar a la pista MIDI y me grabaría la secuencia que está reproduciendo este de aquí. Y ya tendríamos el MIDI que el
ML185 nos ha generado. Entonces esto lo arrastro a la pista MIDI y puedo apagarlo y ya me lo está reproduciendo. Esta sería la secuencia MIDI que ha creado. Entonces ahora este MIDI nos lo podríamos exportar. Yo le pongo, cada uno podéis poner el nombre un poquito como sepáis que os vais a orientar, y luego ya cuando tengáis vuestra librería más organizada, cuando ya hayáis creado más de 10 sonidos, por ejemplo, pues ahí ya podéis crearos un pequeño pack en el que renombréis todo como plug 1, plug 2, plug 3, con los mismos nombres de el sintetizador que vamos a poner aquí. Entonces yo voy a poner SAWplug 01 y aquí en el nombre, cuando lo tengamos terminado el preset, lo voy a guardar de la misma manera en una carpetita y así lo tenemos todo organizado. Vale. Y así el sonido lo escucho ya bastante lleno. Vamos a añadirle, por ejemplo, un compresor que en vez de estar en modo multibanda, esté en un modo normal de una banda, para que comprima un poquito los picos que se generan de diferente volumen. Quiero que sea agresivo y que sea rápido. Pensad que el transiente de un sonido más o menos dura unos 50 milisegundos aprox. Entonces, si nosotros queremos comprimir los picos de un sonido, pues vamos a tener que más o menos dejar el ataque a mucho menos de 50 milisegundos, porque si no los picos van a pasar y no se van a comprimir. Y de release más o menos por ahí, vamos a ver. Comparo antes y después. Me gusta. Un poquito menos de release porque se pega mucho la cola. Ahí está, ahí me gusta. Vamos a ver si estos de aquí los podemos subir una octava. O los puedo incluso borrar. Entonces, como me gustan estas dos ideas, pues voy a dejar los dos midis. Y voy a poner aquí MIDI 2. Y este de aquí vamos a encender las notas de abajo. Vamos a poner mono y un poquito de portamento para que se peguen las notas entre. Como vimos en el tutorial del Serum 2, este botoncito lo que nos hace es que si yo toco más de una nota al mismo tiempo en el MIDI, no se reproduzcan múltiples, sino que se limiten a una. Y poniéndole un poquito de portamento, lo que van a hacer es el efecto del glide, de que una nota se pegue con la siguiente y no se separen tanto. Vamos a ver con el kick. Me gusta, me gusta. Pues yo creo que este ya le tendríamos. Vamos a guardarlo. Le damos aquí al botoncito de arriba y lo voy a guardar en... Y ahora nos vamos aquí al clip MIDI, le damos botón derecho, exportar MIDI clip y nos lo llevamos aquí y le ponemos exportar MIDI clip y lo pondríamos en la misma carpeta con el mismo nombre. Lo tenemos, vale. Vamos ahora a crear otro sonido diferente. Por ejemplo, a ver, junto con este, que complemente a lo mejor un poquito este. Entonces, ¿qué voy a hacer? Para que no sea muy distinto, voy a duplicar este de aquí y vamos a poner estas notas en otro momento. Por ejemplo, por aquí. Y voy a poner... Y este vamos a crearle otro sonido diferente. Entonces, este se me ocurre que sea un poquito más ancho, como va a ser como el de respuesta al de arriba.
Los he puesto al mismo tiempo. Me cachis. Pues lo voy a mover. Ahí. Y este le vamos a hacer un poquito distinto, lo que sería este segmento de aquí. La reverb y eso me interesa que siga siendo la misma. Entonces vamos a crear la respuesta del otro sinte que acabamos de hacer. Vamos a buscar otro tipo de forma de onda que no tenga... Vamos a quitarle el sync. Voy a subirlo más grave. Vamos a poner un poquito más de reverb en el bus 1. Y este le vamos a hacer un poquito más ancho en el estéreo. ¿Cómo? Vamos a multiplicar las voces y voy a seguir la lógica como si fuese un sintetizador analógico. Los sintes analógicos no tienen tantas voces porque son realmente osciladores físicos que necesita el propio sintetizador. Entonces, por ejemplo, los sintetizadores clásicos tienen en torno a 8 voces, 6 voces más o menos. Ahí está. Un poquito menos de reverb. Y vamos a cambiar un poquito el MIDI para que no sea tan básico. Vamos a meterle, por ejemplo, en la segunda vuelta un cambio de ritmo, como por ejemplo por aquí. A ver. Algo así. Y ahora vamos a cambiarle un poquito lo que sería el procesamiento de la sección de efectos. Vamos a ajustar porque este se ha puesto en bandpass. Ah, es que lo he cambiado con la ruedecita. Me cachis, tío. Vaya fallo. Pues... Vale, vamos a quitarle... Creo que voy a tener que arreglar el otro sintetizador porque lo he debido de cambiar sin querer en un momento. Mira, lo he puesto en bandpass. Pues lo cambiamos en un momentín y ponemos el high pass. Ahí está. Y ahora tendríamos el sonido bien hecho. Voy a actualizar el preset, le doy a guardar. Soundplug 1, guardadito. Ahí está, ahora sí hablan bien. Podemos mover el MIDI de posición. Esto me gusta. Entonces este le guardaríamos como Soundplug MIDI 1 y este lo vamos a guardar como MIDI 2, o MIDI 1, pero el Soundplug, el 2. Y este lo vamos a poner como Soundplug 2. Vale, entonces le damos a exportar el MIDI. Pues me gusta más este que el otro, así que esta posición de las notas más que la otra. Así que lo voy a exportar y lo voy a reemplazar. Vamos a guardar este, pues tenemos una ideita hecha por ahí. Este era el otro que me había gustado. Este mola bastante. Vamos a guardarnos el MIDI también.
Y esto lo vamos a dejar como saw plug también para que sepamos que es de la misma idea. Y ya cuando hagamos el sample pack pues veremos a ver cómo se llama. Cool, cool. Me gustan. Ahora me molaría también hacer algún tipo de bajo. Vamos a probar cargando otro serum. Vamos a meter por aquí una... Con esto que tenemos aquí, voy a ver qué notas tenemos. Sol sostenido, do sostenido y fa sostenido. Pues vamos a hacer un nuevo MIDI y por lo que veo aquí vamos a estar en sol sostenido. Vamos a hacerlo más largo el loop para tener un bajo de 9 barras y aquí le pintamos sol sostenido, luego un fa sostenido y luego un do sostenido. No me gusta. Ay, ay. Damn. Vamos a recortarle lo primero los agudos. Así no nos turra. Me falta una nota aquí, yo creo. Vamos a ver. Ahí está. Va a ser... Ah, es que este es de 3, perdón. Venga, pues lo hacemos. Entonces me gustaría que fuese algo que diese un poco de movimiento. Entonces, ¿cómo lo vamos a hacer? Pues el movimiento normalmente lo vamos a generar con los LFO. Entonces, ya sea o bien en el volumen o bien en otros parámetros, pues vamos a utilizar la modulación de nuestras ondas para darle dinamismo. Entonces, a lo mejor lo que podemos hacer es, estoy pensando como que algo, como que en el estéreo vaya del centro hacia los lados, como que haga y se vaya abriendo y cerrando. Entonces se me ocurre ponerlo como con múltiples voces y rollo... Ahí, con el comando y el alt lo ponemos en unidireccional, que quiero que vaya del centro hacia los lados, y ahí vemos el movimiento en el Minimeters como... Sí, se mueve bastante guay. No tanto. Y ahora vamos a bajar octava. Vamos a probar en vez de con esta onda, con la sierra. Voy a probar la del Minimoog. A ver qué tal. Uy. Y no quiero que haga guan, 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 guan. O sea, que lo voy a quitar, que esté marcando el BPM y lo voy a poner en hercios y vamos a poner una más lentita. Por ahí. No tanto. Y lo vamos a poner en free. Que empiece cada vez aleatorio. Vamos a ponerlo con nuestro kick. Y no lo oigo. Vamos a subir volumen, lo pongo a 0.
Ahí está, simplemente dándole un poquito de drive y poniéndole resonancia, ahora conseguimos que tenga un poquito más de vida. Que cuando abramos haga el como si fuese como si estuviésemos utilizando el filtro de una mesa de DJ, que tenemos la resonancia y podemos incrementarlo un poquito ahí en los CDJs y subirle para que genere ese efecto de... Me he pasado de resonancia. Vale, ahí parece que funciona. Entonces, a nivel de efectos, ¿qué le metería yo al Reese? Pues un poquito también de distorsión. No le quiero meter reverb, entonces se me ocurre probar el Hyperdimension. A ver, antes de la distorsión, quitándole el hyper y utilizando solo el dimension, que es una reverb cortita. Le vamos a dar un poquito de espacio, vamos a ver qué tal queda. A lo mejor genera... Vamos a ponerle distorsión de diodo. Necesito algo más suave. Vamos a probar tubo. Distorsión de armónicos pares. Para que sea más suave, más agradable. Le voy a quitar la reverb, no me ha gustado. OTT. Más ratio, para que sea más como un limitador que como un compresor. Sí. Un poquito más de release. Ahí suena súper bien, pues lo tenemos. Vamos a guardar este MIDI y le vamos a poner, pues vamos a mirar ahora, ya tenemos 3 sonidos. Ahora la posibilidad de crear otra idea distinta que no tenga nada que ver con la que acabamos de hacer ahora. Voy a buscar otro kick que tengamos por aquí. Ahí está.
ahora le vamos a meter, por ejemplo, se me ocurre una distorsión para darle un poquito más de un poquito así a la cantidad de distorsión aquí. Al drive lo vamos a meter. Entonces que tenga un poquito más de distorsión abajo. Que empiece con la distorsión fuerte y que baje para que haga pa y de más golpe al principio. Ahí en esta zona. A ver. Vamos a ver. El sostenido también mola. Vale, pues tenemos este sonido. Este es de los chunguitos, pero ha quedado yo creo bastante guapo. Y lo vamos a ir dejando por aquí, chicos. Muchas gracias si habéis visto hasta este momento. Os invito a que os paséis por el Patreon y le echéis un vistazo a las clases y a los directos que hacemos. Subiremos un fragmentito de estos a YouTube para que lo podáis ver. Y si os ha resultado útil estos tips de diseño sonoro, compartirlo con vuestros amigos, que ya sabéis que hagan hard techno, pues Kranz. Y muchas gracias por ver hasta el final. Yo soy Antic y nos vemos en el próximo vídeo. Un abrazo, cuidaos. Chao.